Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Uggúa de asé video bana za, ze video añára onora zodi cúruttu luti céc foijjonto sai de óile añáralla buli ene beca beci ki óibo, faida óibo. Cúndor gorí fúniyone zodi amol gorí fari de óile duniyait mare faida óibo, akératot mare añára onoralla buli ene ki óibo, faida óibo. Tóile hádis córif ibár mare huzur sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé, añára onora fottí zone fúni sai. Bismillahir rahmanir rahim. Hazrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu se riwayat hai ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne irshad formaya, جس شخص کو فاقہ کی نوبت آ جائے اور وہ اس کو دور کرنے کے لیے لوگ سے سوال کرے تو اس کا فاقہ بند نہ ہوگا۔ Hazrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu ye riwayat gorédde, huzur sallallahu alaihi wasallame hoiyé diya. Toi huzur sallallahu alaihi wasallame hoódde, ze honikiyór hañsé zodi goribi aiccé de óile, thiañ foicá loiyóne hom óigiyoi, thiañ foicá hom óigiyoi, soilfat nái, éilla zodi tong aigiyoi de óile, manúic híbaye híbar goribiré dure goríbolla, híbar goribiré dure goríbolla buliyóne zodi manúicor hañsé zaiyóne ki goijjé, sual goijjé de óile, manúic híbar hañsé ze ekkán tong aiccé, goribi ziyán aiccé, yían bóle Allah taala ki no goríbo, bondo no goríbo. اور جس شخص کو فاقہ کی نوبت آ جائے اور وہ اس کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے سوال کرے تو اللہ تعالیٰ جلدی اس کی رزق کا انتظام فرما دیتی ہے، فوراً مل جاتی ہے یا کچھ تاخیر سے۔ Tóile ar uggúa manúicor hañsé, mani uggúa manúicor hañsé goribi aiccé, tong aiccé, thiañ foicá nái. Éilla tong aiccé, manúic íbaye manúicor hañsé ki zaiyóre ki goijjé, añí gorib ói giyói, añí en ói giyói, añáttu háite loite nái, añáre kissú do. En hoiyé manúicor hañsé ki goijjé, sual goijjé. Manúic híbar goribiré Allah taala ki no goríbo, dure no goríbo. Íbar hañsé goribi aáte táibo hoitó saádde. Híbaye maincóttu sual goijjé de yíanor karone híbar hañsé goribi aáte tákibo. Ar uggúa maincór hañsé ódode éilla tong aiccé, héilla goribi aiccé. Kintu manúic íbaye ar uggúa maincór hañsé zaiyóne no buzagói, añáre kissú thiañ do, añáre kissú háiddo do, en hoiyóre no buzagói. Manúic híbaye haré buzaiyé, dherik Allaré buzaiyé. Allaré buzaiyé de óile, Allar hañsé sual goijjé de óile, Allaye foron manúic íbaré joldi, taratarittú taratari Allaye manúic íbaré rizikor bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Ar de asé foron manúic íbaye faibo, yátoba kissúkkun fore faibo, hoitó saádde eri. Tóile Allaye mot hotá yíantu agottú hoi diyé de, جلدی اس کی رزق کا انتظام فرما دیتی ہے۔ Allah taala joldittú joldi manúic íbaré ki dibo? Rizik dibo. Foron manúic íbaye ki gorí faribó? Faibo. Yátoba kissúkkun fore faibo. Ortát Allaye mot hotá manúic íbaré Allah taala ki no goríbo? Ferok no dibo, hoitó saádde. Zehón uggúa bondar hañsé tuñí saiyó de óile, bonda íbaye nái en hoibó, yátoba di no farir en hoibó, honó ekkán wajá deháibo. Kintu Allar hañsé ze honó bektiye zodi saiyó de óile, Allaye manúic íbaré ki no deháibo? Wajá no deháibo, añáttu nái, añáttu en óiye, añáttu on óiye, éilla honótte no hoibó. Hé hísafe añára onorar hañsé zodi éilla tong aiccé de óile, éilla goribi aiccé de óile, añára onorattú foron agottú haré hoó foribó? Allar hañsé dui rakát namás foriyóne Allaré hoó foribó. Allaré hoói baade añárattú kiyó gorá foribó? Cesta gorá foribó. Allaré hoói rizikor bebosta gorí dóiye óilde Allah. Agottú Allaré zodi añára onora namásor modde, namás foriyóre zodi Allar hañsé zodi hoóidde óile, Allaré zodi buzáidde óile, Allattú magidde óile, Allah añáráre ki gorí dibo? Bebosta gorí dibo, kintu añáttu ki gorá foribó na? Cesta gorí saá foribó, cesta gorá foribó. Góror mazé luçi tákile ham no óibo. Añáttu cesta gorá foribó, kintu haré hoó foribó? Allaré hoó foribó, Allah intezam gorí di félaibo. Tóile añára onora fottí zonottú hotá inore biccác gorá foribó. Tirmizi Córifor rowayat. Tirmizi Córif hoóde ibár mazé éilla búa hádis ókkol, éilla betailla betailla hádis ókkol no dhúka. Tóile Tirmizi Córif hoóde ibá bicí dhoóñr, ala dorozar jamaator mazé fora. Tóile hé hísafe añára onora zodi e sóiyi hádis ibáre zodi biccác gorí de óile, ibár mozin amol goittó sai de óile, éilla añárar hañsé honó ekkán zodi tong aiccé de óile, goribi aiccé de óile, age añára haré buzáiyum? Allaré buzáiyum. Dui rakát namás foriyóre Allaré buzáiyum. Erfore Allah añáráre ki gorí dibo? Bebosta gorí dibo. Zodi directly zaiyóre zodi maincór hañsé sai de óile, manúic íballa buli na Allah naraz óibo. Allah zodi naraz óiye de óile, manúic íbar thíkana óibo de jahannam. Ei hísafe Allaré razi goríbolla fottí zonottú ki gorá foribó? Cesta gorá foribó. Ze honíkiyór hañsé zodi e bídiyo zodi foóñiccé de óile cúndor gorí fúniyóre amól goríbolla buli ene cesta goríba. Ar nize fúni faijjó de óile, nize cíkit faijjó de óile, ar zon foijjonto cíki fare fán, ar zon foijjonto foóñse fán, bídiyo uare ki gorí diba, share gorí diba.